Tabuk je Tiprasa rok chini loge tongo, obosso tongphano chwng 2023 ni Bidhan Sabha election o chini 20 ta ni 20 ta chwng mano, 35 ta ni bisingo 31 ta phano chwng manani tongo. Miyani je ghotona chini bagwi positive se, chini bagwi negative ya. Chini bagwi negative se, chini bagwi positive se. Tabuk sur sur wngnai. Tabuk chwng bai chwngno bulai rinani bagwi, Bubagrano durbol khainani bagwi, chini mothano durbol khainani bagwi, chini dopharokno tabuk hap khainai. Chini dopharokno hwnwi ano budi. Wng sanai. Bwskango Mungia kamio bwrwi rok se ta ta hwnwi kusuma rok boroni bwrwi rok bai wngna thangni ada o bwrwi rok se ta ta. Khoroksa se chala ala thate abo se kase koisa koisa. Chini aroni je photo ma photo ma to abo bai phungchal chikan do siring aro. Dophano se koisa koisa ka. Boni sori bai ya. Borokni uklogo borok tongo. Abo borok tabuk phalmani tongla, abo koisa koisa. Ei obo hai wngnai, abo bulai toklai ta thanglai di. Nogo nogo se ma thangnai, kami kami o ma thangnai, joto bai kok ma salainai. O picture no chwng teibo clear ma khainai. Ang bobo Bubagra bahai tabuk bo nangkhe langma rinai hinwi sao. Nangkhe langma rinai mane tamo? Each and every block o program kotor khainai. Protekta paro thangnai, protekta kamio bo thunani chesta khainai. Kintu chwng ekta kok sakha, Maharaja. Nwng thangnani phainani nini bagwi belai no risk. Nini chamung Maharaja Bir Bikram bai khe twi rohosyo. Chini Maharaja Bir Bikram tongkha khe Tiprasa rok hai no nangla khamu. Same chini tabukni Maharaja hai kha gwnang, kha kuar, Tiprasa rokno chubanai Maharaja Bir Bikram. Ui London o se bwswk kuti rang swbai aphuru Hindu mondir puila Bharat borso ni Hindu rok se tangwi maya Maharaja Bir Bikram Hindu mondir tangwi London o aswk kha gwnang. Maharaja babu, Maharaja no politics bai mechini maya hwnkhe bono bunani, bono butharnani jekunu kaisa chokranto khlai mano. Maharaja kwrwi tongmung thwi thangkha hwnkhe, butharjagwi thangkha hwnkhe, uansugwi naidi chwng tamo wngnai. Aboni bagwi boni security ni bagwi bahai chwng swkangno uansuk laikha. Delhi o thangkhe nwng boro tongnai, Kolkata o thangkhe nwng boro tongnai. Even chwng chini sanse Maharaja Chodon sal se kisu kisu jagao thangkhe nwng boro tongnai, bahai khe tongnai, aborok chwngno bahai khe tisu.